Sakantikon ia angni video-ona, angni blog-ona, dakemingna anga anti gimikan video-rang tarina gita man·ja, dakemingna mijaloba anga salgimik saimina tusian chakatna man·ja, dakemingna mijalo anga ia bostu, ge·gni bostu Myntra-niko receive ka·aha, dakemingna na·song baksa unboxing ka·na gita sienga, dakemingna mitamrang offline donga, mitamrang online donga, dakemingna na·songna bang·gija angni unboxing-ko na·song baksa share ka·na gita sikenga, namama namja bosturang na·songni mikkango anga kuli niatgen, dakemingna dam rakbeani ong·ja mo, indiba mesokatna sika, na·songming baksa share ka·atna sika, dakemingna joljol niangna an·ching, kuli niangna namama namja. Ia jao anga maimaiko collection ka·aha, na·song baksa anga share ka·atna gita sikenga. Myntra-ni. Niangna mo namama namja, nina. Bostuko. Ian ge kan·dikgipako. Crop t-shirt aro on·titi jakba nike daka. Angari ian dakgipa colour white-rangko namnika. Ding·kariode on·titi colour nian dike dakgiparangkosa, black dakgiparangko ganja angade. Black colour-kode ra·an ra·srangja aro ia ge·sa, iaba Myntra-nian. Ge·gni mijalo sokbaa. Iade angni favourite colour, white. Iara ong·jok Roaster-ni, ianibo. Roaster-ni damde 799. Iako anga niatna guala, iara mainichim. Iara Dressberry-ni, ianibo. Na·songna mesokatna anga. Dressberry-ni iaba damde 799-niko anga offer man·ako ra·aha. Ia ge·gni online-de aro dongkuengachim bostu angni bi·gipa sokbakuja. Dakemingde offline-de anga na·songna mesokatna. Ia skirt-ko anga ra·aha. 300 baita ra·achimse. 300 ma baita ra·achim. Gualaha mo bostu ra·a bang·kala asolde maiba damde komia komianiko ra·a. Dakemingde iara dress 350-na ra·aha anga iako. Aro ge·sa donga, iaba dress-an, iade cotton. Gana suk ong·gen iade, changsaba anga iarangko gane nikuja, indiba su·e tariede donjok. Basakoba reels kal·atgen iarangkon ganemina, dakemingde ge·sa. Dal·ani iade. Na·songna mesokna sienga. Bag gnang mesokatchengna ia. Maia ong·enggen ine chanchinaba donga. Iade Thailand made blanket. Ian ge daka. Chona iade indiba ding·a aro bilongen. Iakoara anga maikana nonona hostel-chi on·atna nemingna namaro da·o gita wachioba pinna gita chonanigimin. Dakemingna iakode anga nonona hostel-chi on·atgen. Uni giminsa anga ding·kario mangba ia blanket-ko ra·aha. Dongade dongachim mo blanket-de, dako mangba anga iako mikbok aro mijaoni mikboke dongachim. Iako anga 2500-na ra·aha. Chonade chona, dakoba dam on·titi rakkalaia maina Thailand made-rangde on·titi maiba kalaia mo. Dakemingna last anga na·songna mesokatgen. Ia. Mai ong·na krae nika, na·songba ma·sigen bikopon mo. Shoes. Ia. Anga iako 2300 baitabana offer man·ako ra·aha, 3000 baitabanichim damde. Indiba anga offer man·ako ra·aha. Jutarangkode dam dakple rakanikode angade ra·ja. 2000, 1500 dakgiparangni uan ong·aia. Una dede dam rakakode man·aniba dongpaja mo, angni capacity-ni kri, angni man·ani kri. Anga an·tangna dike bosturang ra·oba ra·aia. Aro bi·saba donganigimin man·ingsanan koros ka·na nangaia mo. An·tangna dam rakkalaniko ra·ode bi·sanaba ra·na sikaia, ra·tena sikja. Dakemingna iasan video-de, namnika ong·ode share ka·bo, like ka·bo. Pilakkon mitela.